Mi kaidai ti hei Kaisaria kaidai twna aniu Bible khou history khou thay the. Mi kaidai hei thow rui kasiamhlou tuang cho ti thei mi kaidai gaymei hei Herod the Great kamei ruina mi tuang duipui paeng gaymei khou kamei rui swlou tuang e. Tabui zaeng khou rui mi tuang kai swlou tuang cho ti thei kata ti hei Jihudimei tuang guangc khang kamei Jihudimei ramh mak bam sini, Hebrewmei ramh mak bam sini, kapui Hebrewmei, kapu ruina Moabmei sw bammei na ruina Jihudimei guangc gang sw bi ganv khou kamei ruina Jihudimei lungti kunlou khang Jerusalem temple sei kasiamh tuang e. Kumna mei kai kasiamh tamei ruina Kaisar tuang lungti kunlou khang khatni Rommei tuang lungti kunlou khang kamei ruina mei tuang Kaisaria kaidai hei kasiamh tuang e twna heikumna history rui sa e. Kumna Josephus ruina samei theilayna mi tuang kaidai khou hei Paul ta tingkum kanei kangkailou e twna sa e. Acts khou samei kumna mi twn hei Paul ruina Kaisaria kaidai khou gangna gaychamv dinhmei tini mi tuang twn the kangkai khou rui. Sei aniu hu khou naina bammei tuang mi tuang gladiator hei maansei ganv sing chanei khang Herod the Great rui swlou tuang e twna sa e. Tiki ntaw thu maansei ganv sing thumhna dungc nuh khang mi tuang gladiator hei naina bam the. Gladiator twmei thu agay pi bam, khouringh le maansei kanuaina agay nuhmei swluai swtiatmei bam, reinungc guangc kan khou Rom kan khou mpeyna kazanc ta kamei bam e. Hei hei reinungc tuang tiang guay the pou tei, pastor tei. It's a wonderful, angakmei tuang the ni. Aniu rui taw kai sw thei Corinthian pillar ta bammei, mi bam khou marble makmei, granite makmei bam khou ruina country chanei khou rui mi guay hei import guang tuang e twna sa e. Guangc Herod rui ni, guangc Herod hei mi tuang kaidai swmei ganv khou Jerusalem ravkai ni kasiamh cham the. Kalam thu kamei hei special builders, architects e twna sa e. Herod guangc hei kakhe ni si, kalam chat ni si, kaningting ni nai, kasian kalan ni nai twna mi tuang kaidai hei mei ruina Rommei guay khang swloumei tuang kaidai. At the same time, Jihudimei guay khang ruina Jerusalem tuang ravkai kasiamhloumei pu ruina mei hei sat ta tuang e tuang e. Hei hei Mediterranean duipui the, ntaw ni Mediterranean duipui khou kai puni the. Kumna ntaw hei zauclo, Caesarea National Park, Israel twna. Mei Caesarea kaidai ti hei asei Israelmei guay rui kasiamh halou dana tourist bam swna bam the. Ai ntaw ta pat dat punimei bam ruina takuan race swmei bam khang, hei hei takuan pakkhiammei bam khang Herod rui ni kasiamhlou pi bam the twna sa e. Zauclo, duipui how gaymei ni nai bam the mi khou hei. Herod tuang ningting ruina mi tuang kaidai daihmei hei ni dai kamei tuang kaidai hei kata guangc tiswloumei khang, Rommei khang kamei rui katlouna dedicate swloumei tuang Caesarea kaidai e twna sa hei meic mpeyna rui guay gangna bam tuang the. Kana hei bam khou kai kani ti the, khui rui aniu zauc pat kani the, ntaw Israel government ruina factory daihmei thau timpatna, mei tuang duipui khou hei thau timpatna Israel government rui lana ntaw sinswna bam the. Israel kandih hei thau patpui bam mpeyna nai e. Israel kandih hei Ravguangc rui suaihiamlou dina kaniw khang lungc gay chingkhiu khang, ntaw Israel kandih hei lungc gaymei swna bammei hei thau patna, koila patna, kachaek kaphut patmei tuang kandih khang Ravguangc rui damclou bam khwan e. Khou pat thu e. Hallelujah, praise the Lord. Ntaw lau thuan khwanzing di hei, tiki neih pat puni the. Hei Galilee tuang luangc taw ru khou hei neih pat nina sau bam the. Nzianmei group members guay ta kaluai tana, Good morning from Galilee. Aniu kaguay rui huayney lamei paan rui aniu zingbangc nianna mi tuang Galilee Tiberia khou tuang tang the. Heikumna sei lau thuan zip thau bi ganv khou, Ravguangc rui nzianlouna mi tuang kaikham hei window hei lan patmei ganv khou Poubauhmei rui nzianmei tuang duipui Galilee hei how the. Ravguangc ta kanganv makna thuanc ku e. Ravguangc rui nzianloumei paan rui kaluai dana mi tuang Galilee duipaeng khou Atani atuang group mei maansei kaguay tani mi bam khou zaeng sw ta khang nuhloumei khang kanganv makna thuanc ku e. Mi tuang duipui hei, mi tuang duipui hei, mile 6 daihmei saengmei ruina mile 13 saengmei duipui e, twna sa e. Thukmei hei feet 151 nthuk e, twna sa e. Mi tuang duipui khou hei kha kazat 21 pu sw nuhmei tuang kha nai e, twna sa e. Mi kumna mi tuang duipui khou e Poubauhmei Jisu Khrista rui maansei lwn swna nap ndaploumei, Poubauhmei Jisu Khrista rui Ravguangc swna mi tuang duipui khou e kamei rui duiru khou kaphay rui tatloumei, Poubauhmei Jisu Khrista rui maansei lwn swna mi tuang duipui khou hei hylungc khou ziplou e. Poubauhmei Jisu Khrista rui mi tuang duipui lungc khou Ravguangc swna mi tuang puanzing ta duipui ta khamlou e. Poubauhmei Jisu Khrista rui maansei lwn swna mi tuang Galili paeng khou hei Peter kai khou kakai swna lungclou e. Poubauhmei Jisu Khrista rui Ravguangc lwn swna mi tuang duipui paeng khou maansei gaanv 5000 tei tiandum panguh na khrui, khakui kanei na khrui kamei rui titulou e. Mi tuang duipui khou e Poubauhmei Jisu Khrista rui Peter ta, James ta, John ta, Andrew ta khatni baihbaihmei kaziap guay ta kawmei mi tuang duipui khou e. Zauclo, mi hei Galili tuang duipui kiu the. Mi hei Poubauhmei rui zianmei tuang duipui the. Mi twn hei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista rui katupna hi dungcloumei, mi tuang surrounding khou naina bammei hei Decapolis, Kursip nam, khatni Capernaum, Galili, Tabgha, mi tuang kailuangc kaguay ruina sei mi tuang duipui daeng khou kariu lana bam e. Hei Bethany kailuangc thi doi. Bethany, Bethany khou hei taw Lazarus tarou zauh khang meic gayna taw ngak tuang the. Ntaw ni Bethany church ta puni the. Khou hei apou Lazarus, Mary, Martha lungclou pei kailuangc the. Kumla twna khou hei Simon Lepers lungclou pei kailuangc the. Ai video kap tu kap za ta tu thei lay zuan the nam heng mak pun the. Hei Ruangmei president. Hei apou Zengampu, pastor, ADC member, meic guayna ngana khou ni. Hei ta khang ta gay ka the. Matsada luangctaw khou ruina mi kumna zauc kei bi ganv khou Israel tuang kaidai khatni sipung ram hei aniu khui rui how the. Kumna mi tuang Matsada luangctaw khou rui zauc keymei ganv khou reinung lungclou kummei Sodom and Gomorrah kailuangc guay tei mi tuang luangctaw khou ruina mi kumna phaeng key the how the. Khui hei mi kumna zauc key the, khui tei nai bammei guay hei Sodom and Gomorrah khwang e twna heikumna Bible ningtingmei nunc rui ntawmei kin rui sana bam e. Hei hei Sodom and Gomorrah mi tuang nzaeng hei Poubauhmei ruina lungpuamna meipui tii key mak kan khou mi bam hei dui baek gaymei hei rimna bammei hei Dead Sea the. Dui baek gaymei, phuling pu gaymei bam tingkauh kumna howloumei tuang nzaeng e twna Bible khou record sw e. Hei di gay kamei nzaeng ti hei Lot rui howlou lana, ai mi tuang luangctaw khou lungczih the, mi tuang Ravguangc tuang pikuan kummei bam khou ai lungc tat kani the twna kamei keylou tuang e. Hei di gay kamei bam hei maansei paap ruina Ravguangc tuang lungpuam keylouna asei hei mi tuang Sodom Gomorrah nzaeng hei ramh khatna sin thau mana sipung ram swna phuling phumpu thau da ngam mana lungcna bammei rui dinhmei thu Ravguangc tuang lungpuammei hei di kamdai e tuang e. Gay kamei tuang duipui gaymei hu khou naina bammei tuang duipui hei Ravguangc tuang lungpuam keylou khou rui mi tuang duipui hei ringhmei duipui hei theihmei duipui swna sei hei mi tuang duipui hei Dead Sea theihmei tuang duipui twna kandihmei guay rui thayna bam e. Mi hei maansei tuang khuay zaeng rui, maansei tuang paap zaeng rui e tw tuang e. Tei kalam thu kamei hei special builders, architects e twna sa e. Herod guang hei kakhe ni si, kalam chat ni si, kaningting ni nai, kasian kalan ni nai twna mi tuang kaidai hei mei ruina Rommei guay khang swloumei tuang kaidai. At the same time, Jihudimei guay khang ruina Jerusalem tuang ravkai kasianloumei pu ruina mei hei sat ta tuang e tuang e. Hei hei Mediterranean duipui the, ntaw aniu Mediterranean duipui khou kai puni the. Kumna ntaw hei zauclo, Caesarea National Park, Israel twna. Mei Caesarea kaidai ti hei asei Israelmei guay rui kasiam halou dana tourist bam swna bam the. Ai ntaw ta pat dat punimei bam ruina takuan raise swmei bam khang. Hei hei takuan pakkhiammei bam khang Herod ni kasiamloupui bam the, din sei. Zauclo, duipui how gaymei ni nai bam the, mi khou hei. Herod tuang ningting ruina mi tuang kaidai daihmei hei ni dai kamei tuang kaidai hei. Kata guangc tiswloumei khang, Rommei khang kamei rui katlouna dedicate swloumei tuang Caesarea kaidai e, twna sei hei meic mpeyna rui guay gangna bam tuang the. Kana hei bam khou kai kani di the, khui rui aniu zauc pat kani the, ntaw Israel government ruina factory daihmei thau timpatna, mei tuang duipui khou hei thau timpatna Israel government rui lana ntaw sinswna bam the. Israel kandih hei thau patpui bam mpeyna nai e. Israel kandih hei Ravguangc rui suaihiamlou dina kaniw khang lungc gay chingkhiu khang. Ntaw Israel kandih hei lungc gaymei swna bammei hei thau patna, koila patna, kachaek kaphut patmei tuang kandih khang Ravguangc rui damclou. City of Haifa, the third largest city at Israel. Ntaw aniu Mount Carmel luangc taw khou rui kuna mei tuang city gaymei tei view sw bam the. Mei tuang luangc taw khou e, amuh zung Elijah ruina Baal prophet kaguay ta rav kalum khiamna swluai kamei luangc taw khou tw ruina zauc kai tuang the. Zauclo, Mediterranean duipui paeng khou Israel tuang city gaymei swlouna bam the. Mi tuang duipui khou e, Jona ta Nineveh tat khang ndiu tina kamei rui Joppa khou kaimei tei. Mi tuang city khou e, amuh guay ruina taanv dai, taanv dai talou kummei asei mi tuang kandih khou amuh lungcloupui tuang kandih ravchaptatmei guay rui Baal tuang ravchap ta, Baal tuang ravkhaengmei ta guangna diang khayloumei amuh naimei paan rui sei mi tuang kaidai hei gay hakmei tuang kaidai swna lungcna bam the. Nzianmei guay, mi tuang kaidai zanc hei Haifa City twna hei kumna sa the. Zauclo, adih how gay kan tuang cho, kai guay hei. Hei hei, kandih pai pai thangc rui gangmei rung guay the, khou dingna bammei guay hei. Kandih bai bai thangc rui puat phungc gangna Israel kandih khang puat puat gangna bam tuang the. Zaucloumei guay khou Ravguangc suaihiam naimei sw kandiu o. Amen. Amen. Hei, aniu kaguay sei Haifa City zauna bam tuang the. Pou ni? Hei hei. Meic gayna rui zauc nina bammei Paulus pui. Meic gayna ruina zauc nina bammei Pison pui. Hei hei. Enter pui, apui la. Jordan dui nang the, hei hei. Mei di puak kai zanc hei. Dan dui thuak twna kumna sa e, mi hei. Hei di than kamei tuang dui gaymei. Sei luangc khu khun luangc gay bammei kummei kummei. Dui thuak kathumh ruina Jordan khou kasiam tuang e, mi hei. Jordan tuang dui puak kai nang the. Abraham ruina Ur khou rui tat thauna Kanan kandih gangmei ganv khou, mi tuang chaeng khou hei, khuay dui, guaynow dui, luang piram tagutna, mi tuang khou hei Canaanite-mei khang kamei ruina tax tina tagutmei tuang chaeng e twna sei nganvna mi hei Gate of Abraham twna hylouna nai bam tuang the. Hei hei rey nungc tuang kaidai, Dan ruina kasiamhloumei tuang kaidai, Jerome Bau ruina latzan swna dungpui bam. Abraham ruina Ur thangc rui tat thauna Kanan gutpui tuang diagram tiilouna bam tuang the. Bible khou mention swloumei tuang kailuangc the, mi ha, mi hei Bethphage kailuangc. Mi twn hei ruina Poubauhmei Jisu Khrista ruina gadha tuangcna Hosanna kau guay kummei tuang bam kailuangc thei mi hei the. Kumna mi tuang kailuangc khou asei ganglouna, hei hei aniw ding kaduaina, mi tuang kailuangc tuang lam dincna bam tuang the. Kumna mi tuang kailuangc khou rui Poubauhmei Jisu Khrista rui gadha dungcna Jerusalem khou guang tuna gutmei tuang kailuangc ta the. Kumna khou hei, Welcome to Bethphage Church. Hei church tuang kaganv the. Hei kumna meic mpeyna ta church lungc kagut khang allow sw mak khe, gang gang ngam kan the. Tiki kandihmei guayna khang ai tau church lungc ta gut puni. Bethphage kamei tuang Olive thai the. Kumna tau rammei guay bammei twn nai pat pan the. Kaniw ta church khou gut khang allow sw mak khe. Ravkai ku bam dina. Rammei guay hei photo kap khang mpeyna busy swna bam tuang the. Kumna kaniw rui kap ni bammei tuang video hei, kaniw rui kap ni bammei tuang picture hei tabui ta lan cho twna sa the. Jisu Khrista tuang pictures, gadha dungcna gutmei tuang bammei mi khou the. Photo kap nimei guay ruina padikna dingna kap bam tuang the. Hei the. Hei hei gadha maengc ka bilou nina nei guay dingna bam tuang the. Hei hei kanu khou nai bammei hei gadha maengc the. Gadha daeng khou ding bammei tei palm thing bang thi de. Hei tei taw taw linglou de mei nui tei sila twna Hosanna kau gut tuang the. Hei tei tadanv nui the. Tadanv bang kanei linglou dana bammei ni. Rey khou naimei thei ta tin the, ntaw ringphillou bam da tuang the. Kanmei tadanv nui hei sila twna Hosanna twna kauna ta bam tuang the. Taw thu niw tuang Ruangmei president hei Jisu maengc ta kuna kaulou nina ku kan the. Heikumna tadanv nui ta riam kai tho. Ki sw sw ngat ri de. Hei tadanv nui ta sinna ta tuang the, tuang the. Hei tadanv bang hei ni. Kanmei hei sei, aniu Jerusalem gutmei hei, mi hei, asei date 22 lou thuan hei, hei rui visit sw reymei the. Mi tuang church khou meic guayna khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kan rio, Poubauhmei rih ngam gutmei kumna. Mi tuang maengc howloumei kathuic khou rih ngammei tuang pumtan tei naimei sw kan rio, aniu neihla the ni, meic guay neihla de ni. Hosanna, amen.